Unsa ni diri bon initaw bo no? May initaw. Wala lang kag kabalog unsa ni nga barangay. Ito, taod na mga git. Sip dito sa loyo sip ha. Oh, gwapo na. Guwapa na. Unsa ni nga lugar diri boss? Unsa ni nga lugar? Nangkaon. Ha? Nangkaon. Nangkaon? Initaw. Initaw ng kaon? Tapos yung tubigan. Ah, tubigan. Nangkaon, tubigan, initaw. Ah, Dili pa rin service ani. Tapi out man bilin tayo. Dili ni sakop ni initaw. Dili pa. Dili sakop ni initaw no. Sakop ni initaw. Katulang ko ta. Kana libertad. Isang sakop ni. ah Libertad no. Katong kuan dito katong lasang. Nato mo nga. Lasang. Mo tay Libertad. Sakop man ila sakop ni initaw. Ah. Grabe layo gini nga lugar ba. Thank you. Ngayong hapon.